Dari Om Coy melalui Wati sarombongan, lagu dipapanjang Manumpang di Janja jo lagu Pak Noviandri ko, sasudah urang Kayu Tanam tikam dek urang Solok. Up. Baliak, indak? Jan baliak. Dari Makson Tungan Alek, lagu dipapanjang, sarancak ko suaro Misra Molek, Ratu Dendang Sumatera Barat, dikecek urang anak buah Makson dia. Untuak sampai lah nan dituju, taralang ranah lah jo tapian. Untuak sampai nan dituju, tajalang ranah jo tapian. Sadang indak sabalah dulu, badan diarak parasaian. Olah lai tolong sansai kami, dalam desa lah dusun siko. Sadang indak sabalah dulu lah, badan diarak parasaian. Up. Dari senior Pak Wo kan ko juo, tikam dek urang rumah Makson ko baliak sampaikan ka gunjiannyo, cuma pasan kabake Ina, Ina, guru ado di muko ko, ayah, geleng kapalo jan sampai lupo. Tadi. Badan diarak parasaian, ka rantau untuang lah kami bao. Diarak lah parasaian, ka rantau untuang kami bao. Pak Nopri tolong patenggangkan, jo iko nasib samalam ko. Olah lai tolong bansaik kami, dalam desa lah dusun siko. Datuak tolong patenggangkan, nak salamaik samalam nangko. Ina, masuak WA Mak Paduko jo Dajianto kabake Wati sabanta ko. Ina ko samanjak kami baduo tibo, baa kok bergairah Ina nampak di kami. Iyo. Termotivasi jo kehadiran urang baduo ko. Kandak Pak Nopri jo Datuak, lah badendang kami basamo. Bakandak lagu iko, lah badendang kami basamo. Bamulo ati ka ibo, lah jauah sayang dari nan lamo. Olah lai tolong bansaik kami, dalam nagari Padang Gantiang. Baitu pasannyo kini, usahlah capek lah sanak pulang. Up. Duo pasan lagu papanjang, partamo dari Om Coy, katijo nan iko baliak sabalum urang Solok kate, "Saya baru kenal denganmu, bagaimanakah statusmu saat ini? Apakah kamu tidak berlaki?" Atau ayo. Dari Dajianto jo Uda Paduko tambah 10 ton lai. Kalau memang iyo Rina maraso bergairah dengan kehadiran kami, jan lupo saudara Solok Ina kate. Up. Dari Putra Minang melalui Warning, lagu dipapanjang sampai ka mana ka gunjiannyo. Oke, lanjut. Oi dek, oi dek, Bang Coy duduak bajuntai, dari Minang ka lai tibo. Bang Coy duduak bajuntai, dari Minang ka lai tibo. Bang Coy marando lah denai perai, nak kito adu garobak kito. Olah lai tolong bansaik kami, dalam desa lah dusun siko. Bang Coy marando denai perai, lah rancak diadu garobak kito. Up. Tunggu sakenyat ya. Dari Om Coy tambah 10.000 lai, cuman belum percaya dengan pantun yang berdendang barusan. Yang benar nih, kamu benar-benar tidak berlaki kamu. Ya. Kalau Om Coy tidak percaya, kalau Bang Coy tidak percaya, elok basalamilah kito. Kok Bang Coy indak picayo, elok basalamlah kamari. Tanpa bukti lah samalam ko baraso denai indak balaki. Dek Bang Coy tolong patenggangkan, elok bersalam kito baduo. Bang. Dari Om Coy lagu dipapanjang, kate Mister Molai baliak, kalau memang benar kamu tidak berlaki, Kamu mau ndak jadi istriku? Jadilah kamu makmumku ya. Deh. Om Con baa ko? Sangat mau lah ko kini, dek Bang Coy tolong dangakan. Sangaik mau lah ko kini, dek Bang Coy tolonglah dangakan. Jikok Bang Coy ka jadi laki, ka kayu tanam lah bamintuo. Dek Bang Coy tolong patinggangkan, Bang Coy lai indak babini. Bang Coy tolong tenggangkan, Bang Coy lai indak babini. Elok kito ka kayu tanam, jo incek durian lah makan pagi. Dek Bang Coy tolong dangakan, kenang kami basamo. Bang Coy tolong dangakan, badendang kami basamo. Op. Kalau Om Coy seandainyo tamakan incek durian kayu tanam ko, rambut pirang bisa hitam langsung, ya. Dari Om Coy, kalau di kayu tanam Om Coy makan incek durian, nanti tercekik Om Coy dibuatnya, dia. Kenapa tidak kamu suruh makan kulitnya langsung, ya? Kalau Om Coy sampai tercekik, aia di denai maagiakan. Bang Coy sampai tercekik, aia di denai lah maagiakan. Kalau Bang Coy indak babini, lah elok pai ka kayu tanam. Dek lah rami kito nan datang, elok ka dalam lah kito. Rami kito nan datang, elok ka dalam lah kito. Galak gigi Bang Coy jarang, di sinan sayang lah tasangkuiknyo. Nan dek Om Coy lai kamari, bakandak di Om Coy lai kamari, kandak kana lagu malam nan ko, ko mangabek elok jo budi, saumua iduik ndak ka lupo. Ko lalai tolong bansaik kami, anak dagang. Kalau dicelik-celik, ini bagus juga suaranya. Naik ini lagi, bawakan di ujung pantun nama Om Coy. Iya. Oke, terus. Terus, terus Om Sapel. Dicaliak Om Coy malam kini, sabana bujang tampak dek ambo. Dicaliak Om Coy kini, batambah bujang tampak dek ambo. Nan kok iyo elok lah kini, usah dinanti dah lamo-lamo. Oh lalai tolong bansaik kami. Op, tunggu sakenyat. Nel, Om Coy jujur, ya, tidak bisa berbahasa Minang. Coba pantunnya itu pakai bahasa Indonesia Raya. Dari Om Coy Putra Minang, Om Pes Bitulo ya. Taruih. Bertanya Om Coy kini, apakah sedang marando? Marando tu bahaso Indonesianya meranda, meranda. Iya. Kalau ruang tamu baru beranda. Dari Om Coy, Inel, kamu bisa nggak bahasa Indonesia? Dari Om Coy, kamu bisa ndak berbahasa Indonesia yang tepat? Jangan sekerat ular, sekerat belut, tidak seketat tia kamu doh ya. Up. Dari Mak Son, samanjak urang Solok ko pandai mambaok oto puso ko, lah patah-patah lidahnyo bahaso Indonesia. Oke, Om Chef, ya. Warning, warning, warning. Om Coy, dengarkan aku, malam kini apakah lagi maranda? Kok ati lai katuju pulang kita bersama. Ah, Ibu dosen lagi. Ini kehendak. Ini udah penduka sudah menunggu nih, ha. Naik ini sekali lagi dulu, izin Bu dosen, coba dengan bahasa yang tepat bawakan Om Coy Sayang. Ya. Ini dia yang mirip DJ Sungkang itu, ya. Oh, Pak Wah ke muka dulu, tunggu sebentar. Pak Wah Acin Cerana. Rina, kamu mau cari yang maranda juga? Ini teman Pak Wah ada nih yang bertiga. Iya. Bang Ade namanya, Bang Son dan Bang AA. Tapi bukan Bang Son yang ini. Iya, ancak jelas-jelas kita. Ah, pilih mana yang suka. Ya, beli tiga 100, beli satu 35. Abang Coy yang paling ganteng, ganteng malam ini. Abang Coy paling ganteng, paling ganteng lah malam ini. Bang Coy denai palaki. Makasih, Bang. Op. Perbedaan Bang Son tuan rumah dengan Bang Son kawan Pak Wah, kalau Bang Son ini kan supir terviral, kalau Bang Son itu supir trapal, apa? Trapal, trapel. Jelas-jelas ngomongnya. Iya. Ah, Bu dosen. Kan sudah dapat piti dia tu, apalagi tu? Op. Inel, kakak kan sudah capek-capek mundur-mundur maju ke depan, ya mundur maju cantik, 40 60 ya. Pusing Om Coy. Dapan duka daji anta, Abang Sony pun sudah tiba. Ina sedang lai bergairah, Dek Wati tolong dengarlah. Salah Ibu dosen. Uda paduka, Uda Ji Unto. Uda Ji Unto. Op, tunggu sekejap. Dia pakai Morris baru nih, ha? Nan dajian tu ndak ngerti bahasa Indonesia. Coba bahasa Minang lagi. Nah, tu ah. Apa kandak Pak Wah? Iya. Sabar, Pak Wah. Dek jantan juga ndak Pak Wah kayak gitulah, penyesak dia. Dapan duko daji anto, kandak ka samolah kami bari. Dapan duko daji anto, kandak ka samolah kami bari. Sabana gagah ina pandangnyo, lah sajak uda mamakai topi. Pak Uwa tukang lah carana, Bang Son nan ma orangnya. Pak Uwa tukang carana, Bang Son duduk di tengah. Boleh ina bertanya, eh, Bang Son siapa yang punya? Kalau boleh ina bertanya, Bang Son siapa yang punya? Iya. Kalau Mismut bahasa Indonesianya apa? Ya, mus-mus. Dari Mismut, lagu dipapanjang manumpang di nyeja jo lagu niko, salam tatupah ka nan basamo, salamaik baguros malam suntuak, ndak bebak di basisian, ndak benggo bateh, sama rata kasadanya, ya tadi. Ina, Bang Son ini belum ada yang punya, pasan Pak Wo. Dia ingin berminat sama Ina. Tapi Ina yang ini bukan Ina Lila. Ya. Bang Son dengaranlah kini. badendang inang. Dek Bang Son dengarlah kini, Bang Coy maulah ka mana? Kalau niat di dalam hati, nanti pulang ka rumah Ina. Kalau ada niat di dalam hati, di sungai yang kita tinggalnya. Op. Dari Om Coy, waktunya yang telah tiba. Om Coy izin pamit, permisi. Selamat bergurau buat yang tinggal ya. Terima kasih Om Coy, hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Lanjut, senabuh lagi. Dek Bang Son tolong dah dengarlah, Ina kini berpesan. Bang Coy tolong dengarlah, Ina tolong bang. Lai ado salai yang merah, sarupo Bang Coy mambarikan. Lai ado salai nan merah, saroman Bang Coy mambarikan. Up. Ina lupa Ina sama Bang Son ya. Dulu Ina kan pernah bedendang di tempatnya Bang Son, di tempatnya Pak Wali ya, yang dijanjikan paket setahun. Bia silaturahmi terputus, kasih dulu kini 100. Silaturahmi tak terputus, kasih dulu kini 100. Kalau Bang Son serius, besok pagi lah kita urus. Kalau abang serius. Up, ini piti masuk nih. Lupa Ina, Bang Son yang sius itu, itu dia, ya, bininya Sius namanya. Ya, ini Bang Coy yang dengan Sina. Ya, ada. Up, kandak dari Dedi Taduang. Dari Taduang singkik aja nyo, manyuliang lah tuan dia. Sia nan udah suruah manyuliang, bajaleh-jaleh lah samalam ko. Sia udah suruah manyuliang, bajaleh-jaleh lah samalam ko. Tangah malam tidua tabariang, janjinyo Bang Son takana juo. Tangah malam tidua tabariang, janjinyo Bang Son takana juo. Ilalah tolong patengangi, nan kanduang di malanyo kini. Kandak di dalam hati, kandak Ina tolong dibari. Ya sudahlah, kita tinggalkan lagu ini, ya.